¿Cuándo prendo fuego? ¿Cuándo prendo el... No, al final, al final. No, quédate así, quédate así. Ay, qué linda. Con la llama del amor. O del demonio. ¿Qué dice que no sale qué? El night shot. Y está acá arriba uno de estos, ¿no? Portomales, mira, larga fuego verde, mira, parece un dragón. Mira, vamos más atrás que quema. ¡Epa! Hermoso. ¿No tenía frío? ¡Epa! Mira, abuelo. Saluden. Vamos, Damián. Me estamos poniendo coloraditos. Yo siempre filmo a todo el mundo y a mí yo nunca salgo. No es fuerte el volumen. Bueno, la filmadora. Obvio. Y la fogata. Me parece que era el otro. Mir. Ah, también Mir. Otra vez Mir. Bueno, todos los que no sean Mir se pueden ir. Bueno, y nuestra gran profesora de coro, Laura de Sugrañe, que va a hacer su presentación el sábado. Nuestra grandiosa profesora, nuestro logro. Bolero de
¿Listo? Chao, no, personaje. Baleares son perlas de un mismo collar. El azul mediterráneo a todas quiere abrazar. Son Mallorca, Menorca, Ibiza y Formenteras, las cuatro partes distintas que forman la patria entera. Estas islas tan hermosas, rodeadas de cielo y mar, el que ha nacido en ellas no las podrá olvidar. A sus hijos y a sus nietos, con el dolor de la ausencia, sus usos y costumbres nos dejaron por herencia. Un aplauso para Teresa, para Carlos, que siempre ¿No aparece a escenario todavía? Sí, recogemos el buen ánimo. Bueno, ahora me escuchan todas. Soy española de raza, soy argentina de cuna. No me pidan que yo elija, no puedo elegir a ninguna. A las dos las quiero unidas, exodita mi razón. A una la llevo en la sangre y a la otra en el corazón. Cuando escucho castañuelas, mis pies quisieran bailar. Si oigo tocar el charango, mi corazón a llorar. Mis dos patrias tan queridas, separadas por el mar, yo las quisiera reunidas y poderlas abrazar. Es para ti, papi, un beso grande a todos. Y esperamos al escenario al grupo mayor de la casa. Bueno, va a tener que venir Corchero, ¿no? ¿Ya está? ¿Qué? ¿Vamos? ¿Listo? Porque se está terminando. ¿Listo? Donde hay un sabio que explique lo que quiere decir hombre. Cielo con un repique, cuando un mocito no sabe su pena cantar,
suelta los ojos y queda la niña entera. Y uno de almendra para condenar a ella. El ole es una palabra que no tiene explicación. El ole es como una rosa que sale del corazón. El ole primito mío, yo no lo quiero entender, pero quiero que me diga ole con ole y ole. Señor, lo que se entrega, dígame que ole por caridad, por caridad. Ole con ole, ole y ole. Cuando ese torero corre un quite por farol, mis ojos dicen te quiero y mis labios dicen ay. Si en una noche de luna tú sientes de entrar por tu ventana los ayer de una soledad. Yo siempre sueño con un ole, ole, el ole es una palabra que no tiene explicación. El ole es como una rosa que sale del corazón. El ole primito mío, yo no lo quiero entender, pero quiero que me diga ole con ole y ole. Señor, lo que enciende, dígame usted ole por caridad, por caridad.
No quiere la ropa. Si no... Negrito no se van a ver.